Akhe olono, Ampeu Alhou shikimthi ani. Alhou no atsala kivi, ningu kümgha tsü no, isna ningu pile neghi pa chine kile che loghulu peke. Eno ithi, isna ningu aküpüghü lakhi je ani keno kümtsü züqho shi no, niu Alhou qeu akuchou, niu Reverend Doctor Z K Rochil, Alhou qemi, eno kümtsü mla kha kemi kümtsü lo shikimthi keu pesü ani, kükümgha do hipau ningu shitsükeu ono. Ite ishe no mla vetsükeu, eno hukuthu kighini, hukuthu le peitha vetsükeu, shikimthi keu pesü ani, Alhou no alau nongu kümgha tsüpeni. Itaghi shikimthi keu pesü beautification team ko tsü ani, pastor in charge, convener, nongu no ighono alokepu shi, akighi aghi sü, ighono jukighi le pu shi, shikimthi keu decoration mla vetsükeu ono, shikimthi keu pesü nongu tsü ani, Alhou kikimiye küpükini nongu no Alhou juküvü shi vetsükeu lo Alhou no alau kümgha tsüpeni. Alhou kikimiye vecheo no isna apunoqo khije, Ampeu chine ki phuighi va keno, nongu gihane, nongu no che loghi keghulo kila nongu wa ajo piu, nongu ye ku keno, tipau ithulu vai. Nongu ye gihu küzü, nongu ye ikhulu küzü peno. Aye khana aküpüghü shi akelo itaghi, akuhou no aküpüghü shi no, Alhou kükümgha, Alhou kikimiye, alau aküxü lo küphaluni ke pino, che loghulu vekelo. Alo kivi shi ningu aza eno lhothemi, ati aluniqo no kümtsü no alo kivi shi nongu sasü ani. Aputsa lo alo kivi petha pesü nongu kümtsü tsü ani, eno Alhou no nongu küxü lo nongu no kümsü kimiji keu, nongu no pulo chekeu, thoka kümtsü lo tokulu tsüpeni ke pi kükümgha tsa hipau pesü nongu vilo pilo ani. Ithi ningu kümtsü kichile no ipeghi ghi kuchou ye süpini ike, khokchile kiphi, aki kihi mkulakhi, alikaku lo khokchile kiphi, aki kihi mkulakhi. Aputsa lo, kütsüghü ghi phisini, aputsa lo Father's Day. Ino otionli kuko pesü shiye kije shitsüni. Ino okümgha tsü püzü oje pipitsüni. Jacob no panuliqo kupu no pi, nongu kümtsü kümqo lo, nongu ye hithi azeu kiu shive nani kelo ino nongu vilo pitsüni. Ipu no ishi kache, pano ishi piche, ino kiu pikeno kümsü pulo, eno khilemu tipau kümsü ma kevilo. Ino ovilo pikeu toi shilo, eno noye xulu nani. Ami kuchou papu ye, alo kivi shikepu akighi kivi anike, noye alo kütsü nu jupe, akiji vile kepu ani. Apu no kishi shishe ningu kimiye ve akeno julo, pa kikimiye ighono kijeke, ningu ye Alhou nuliqo kepi kuluvai. Eno ino nongu papu shive nani, nongu no inuliqo eno ingaqo shive nani, ipi akughushu mpeu no pike. Kümtsü kichile ipeghi no, Alhou tsa phisülu vekelo kümgha keu shipeni, eno itheye aghini limighi opilaneghi, akümla gho pektsülu vepeni ke ado tsa ani. Aki kihi 268. 268. Akümla gho kighini Inoli Niloteli akheu Lothemi. Pana ighina akighini shitsüpeni ke pakusa ani, eno tipau dolo eno hipaqo akimchi kümla gho lakhi kini shipisüvetsüni scholarship Toli V Aye Model Colony, yeghi kulu khülükeu jelo no Alhou mla ani High School Colony, yeghi kulu no qelukeu atughiu pesü Ampeu Alhou mla ani eno akighini lajo ani High School Colony Purana Bazar. Lhosheli K Awomi, apu kinto no sakeu ghenguno nikukuho küpülümi peloghi inikutsüpeni ke khinju ani. Gari khilukeu atughiu ghenguno akighini lajo ani. Ipu pelo aputsa lolo sülupe ke shikimthi keu pe Alhou mla ani Model Colony. Apu küvü ampe lakhi tolukeu shikimthi kümla gho. Anga Oili ampe lakhi tolukeu shikimthi kümla gho Model Colony. Akükümsü amla lakhi shena ina akighini shiveni. Nipu nilho akiviu akiqheu. Akigihu sükümsa kümtsü pesü no tsü ani. Ampeu no ikeu toi alokia. Ningu hili chesü ighi akeu lo, ni küxü tsaqi kümsüri no shiaye, küxü mla khülango nikeu aküzüp kumoe. Ikemu nono kümsa lono ni kimiye keu ni küpü kehu, ni pula no ghi aküxü achili shiaghi no, isüna atughuto hipau lo ghi, o chini kilo, o mla ni no chesü ighi lupeke, o shikimthi ani. Kükümgha jeli kutomo no ni küxü lo kümgha tsükeu lo, pütüta no, hili logha keu lo, amlo kini no ipeghi no akümla gho omla vekeu lo, Ampeu nono ikhilu süpeni. Shikipivi lo jughi omla keu lo, ampe tolukeu ghenguno, nono kümgha tsükeu yeghi kulu khülukeu ghenguno, tokulu shilukeu lo, Ampeu Alhou kükümgha jeli kümgha tsükeu eno lakuju lo ighivekeu lo, akümla gho hi kümtsü Ampeu nono ikhilu süpeni, tuqho shighi omla vekeu ghi ani pütsa, Ampeu nono tipaqo kümtsü ikhilu sü nono khochilesü kümgha tsüpeni ke o shikimthi ani. Akümla gho hipaqo ye ouke Ampeu Alhou. O pulo lono peithalu kepu alo kütsüpesü, peithani shiakemqo nono kümgha tsüpeni ke o shikimthi ani. Ningu kümtsü no pütüta no keu khem lono omla cheni. Ampeu Alhou kemu, ni küxü hipau ye, akümla gho lakhi shi khümna vecheni kehu Ampeu. Isüna ghi, niu tomo keu chimo keu kümtsü nono ni kimi khetsü no. Ningu no tsülakhi pilo no ghi ni küxü hipau ye, akümla gho lakhi papi shi ghi onikithe lo süghi lo khulupeni ke, Ampeu no kuphu tsüni mapi o shikimthi ani. Akümla gho jeli pogho kümtsü pesü onikithe lo süghi ani ke, Ampeu no shikimthi tsü nono ikhilu tsü kümgha tsü shipeni ke, Jisü jelo no apulo la jingkhu ani. Amen. Akümla gho pektsüvetsükeu eno angwagha lono inikuvetsükeu Alhou pilo no kümgha tsüpeni, itiye o ipu Inoli Toshili Chopi akighini mqo ado petsü ani. Atughushi Alhou akishe tsüani, eno New Reverend Doctor Zatke Rochil akheu akichiu, eno itaghi pagholo Alhou qemi, eno aküpüghü kümlami New Women Pastor, eno itaghi deaconess qo kümtsü shikimthi, aküpüghü lo aje sütsükeu ghenguno alokivishi hili puthugho luve ani. Ishi aye khana aputsala ikhilu akeu lo, alokivishi apunoqo kümtsü akigihu pesü tsüani. Apunoqo kümtsü ikhilu ani, Alhou no nonguqo kümtsü kümgha tsüpeni. Alhou no atsütsü ayeghi hipau lhobzü, ayeghi shou, sütsüni jeli, xathi xaghi jeli, azülo lhokhu jeli, aghasa lo tughashi jeli, kungu ye kiche, aqhou iti kiche, kümtsü lhosüve püzü, tipaqo kümtsü shou Ampeu shipeni ye Alhou no kiptimi lhosüke. Alhou no pa jukimi lono apunoqo lhose, Alhou no pa jukimi lono kiptimi lhosüke. Apunoqo, nongu ye timi atsüghü, nongu ye Alhou no lhosü tüghü, nongu ye Alhou no pa jukimi lono lhosükeu, nongu ye akümgha pu, nongu ye Alhou shikimthi akepoe. Abraham ye ighono apu kivi eno agho kule. Tighenguno Alhou no Abraham sasü ashou shike, nongu ghi tishilu nani. Nye inhethine ithulu keu, kughono apu lakhi no ati anuli qo vilo, te shikevilo nye, te buke bu kumonye ipi nikeno, ati anliqo ye ina khoingo vechene, aputsa kumto, eno apu sütsa nguagha, apu sütsa ye Alhou sütsa toi, ati anliqo ghasü kelo, ati anliqo pelono ina khoingo luveke pu kükaghi apu noqo Alhou no anguagha tishi nongu tsüpe panike, apu tighenguno apu ye gihu küzüke. Rome kakulono ishi yepe pane, alaka lakhi no kiu kiu toi mto aghi namu, pa kuhu tipau no, miqhemi leve aye alaka tipau ye khile mtolu chemoe. Ikemu alaka tipau puqhepesü akeu tipau kuhu ye, akuhu kumtono tipau alaka tipau puqhepesü anike. Akuhu kumtono alaka tipau puqhepesü akeu ghenguno alaka ye mto kithe mto kithe luve ani. Apu noqo, nongu ye akibo lo akuhu kumto lakhi toi, nongu no akibo puqhepesü ani, nongu no akuhu kumto lakhi shipüzü no, nongu no aqo aho puqhepesü nguanike. Akishe pesü apu noqo tsa ani. Noha ye ighono apu kivi, eno ami kucho papoe. Alhou no Noha vilo ishi pe, no ye ashuka lakhi mlalo, eno tiye akushu lo meter 130, akije lono meter 22, akikhe lono meter 13 ishi mlalo pe azatse. Kuchou no Noha no Alhou zakütsü gholupuzu ashuka tipau mlae, eno ashuka tiye mla khiluve. Kugho Alhou no tsütsüghü ghütsükeno, züqo ighive, eno tilehi Noha ye pa kibo lomi hekütsü pesü ashuka lo iloluveke. Ishi apu noqo, nongu ye Noha toi shilu küsatsa lo ighi kelo, ave küsatsa lo ighi kelo, okibo hekütsü pesü Alhou sükusho qhonono xülüve nanike. Joshua 24 lo, Joshua ye ighono apu kivi, Joshua ye ighono amlo kumto, Joshua no ishi tipike, ni eno ikibo ye Ampeu qheni, Joshua no pike. Kugho Israelmi qo no Canaan lo, Canaan kupunu khoi akeno. Panongu no Israelmi qo 12 kishepesü Canaan yeghi jupe, aghama ye kuutani, eno itaghi tilehi Canaan yeghi ye kuutani, tilehi kha kemi ye kuutani keno, tipau xüjupe. Eno panongu no ideghi, Joshua ngo Caleb kuma no ideghi kelo, Joshua ngo Caleb kuma ye atho tsapikini, atho tsape, kuma ye mikimoe. Joshua ngo Caleb kuma no ideghi kelo atsa kini pesü Israelmi qo vilo pike. Atsa atughu. Ningu ye timi hupoko shou toluve nani. Atsa akiniu. Ningu ye ke ilove masae ishi tipe. Tisheno Joshua ngo Caleb kuma no Israelmi qo sasü Canaan yeghi, aghama yeghi, eno akhi ngozü yeghi lo iloluke. Ishi apu noqo, nongu ye Nagaland City hi Dimapur lo aqha yeghi keu ye nongu no xüpesü nguani. Nongu ye aghama yeghi lo iqani. Nongu ye Canaan yeghi lo iqani. Nongu ye akhi ngozü lo ilolu ani. Apu noqo, nongu ye axüsho no itaghi, nongu tianli, tian kutolo, kükümgha, kibe lupeni, Alhou she. Aküpülü lono, ighono akumto shi, apu noqo shi kumto vetsükilo, Ampeu Alhou püle no kümgha keu shitsüpeni, eno chuluve kemi qo ghi kümgha lupeni ke pipilo ani. Iti akimchi le aza noqo IC Inoli Vikali N Jimo ado petsa ani. Ighono akiqheu lono Inoli Vikali and Jimo shikimthi ani, ado aju itomo pevena aza noqo sasü, ale hipaqo pekthi tsü no ishi phelu peke, shikimthi keu pesü ani, aza noqo kümtsü tsü ani, aza noqo iti ale phekiqo ye lakhi kini no kumo pa ye abza lakhi lo ngo vekiqo ke. Panongu no shiju puju keu vecheo no, ale lono, ighono message kivi apunoqo tsüvai. Apunoqo lau lakuju, kiu laghi lono akibolo alokuno saghi cheni kena. Eno itaghi akibolo apulakhi ye kiu toi, akughupu, kiu toi, akhoto kena tipau ale lono pheva tsai. Tighono, aza noqo küxü kümtsü lo, abza noqo küxü kümtsü lo küma keu shitsüpeni, eno apunoqo chuluve kemi kümtsü lo, ale hipau vecheo no nongu küxü lo itaghi küma keu shi, nongu küxü vecheo no itaghi akibolo, alokughuno, alokivi saghi lupeni ke pi pilo ani. Itheye Bible kiphi Inoli Sarah Holly Yapto, CED, ipekulu 3 1 lono 6 pilupeni ke ado tsü ani. Ado kivi thukukulu ghenguno Ampeu Alhou shikimthi ani. Itheye inakucho isü ningu gholo John phisüni akeu. Ipekulu 3 ajo 1 lono 6, akütsü la tsa Alhou no Musa kulu. Ghulon lakhi Musa ye panu Jethro, Midia lo achineu bheri ngo eno analogy khe akelo pano aseyekha khathasüsü akimthe naotu Sinai lo ighi. Tileno Ampeu kungumi lakhi no asümpho mta lono ami küighü lakhi toi palo ipeghi. Asümni pholo ami iqhi akeu Musa no ithulu, ikemu tipau pitive keu shimoi. Pano ishi kümsüve. Hiye akichighi kepoi, ino kupunu kushiye asümni pho pitive mokea, ino kupunu wu püzü juni. Musa no kupunu ighino juni ye cheghi keu Ampeu no ithuluve püzü asümni pho mta lono pano pakono pi. Musa, Musa, pano khochile pi, ni hili ani, Alhou no pi. Tinguno alou kupunu ighi kevilo. Opukhu kukho ikhivelo kughengu noye akimithe alo puthugho anike. Niye nopu asüqo lhouke, Abraham, Isaac eno Jacob lhouke. Ikehu Musa no pagi nalhuve kughengu paye Alhou lo jupkunikeu msaveke. Chukulum kümtsü kümgha keu shilupeni. Kuchou yesü mütsümishei phisüvekelo, Ampeu Alhou pulene kümgha tsüpeni, itheye apunoqo shou kükümgha kighini eno Alhou tsa pinikeu do ighiva, ike isüna tsa toye Alhou pütsalu chekeu papu, Alhou shepe shilu eno apunoqo shou kükümgha kighini betsüpeni ke Inoli Nihuli H. Aye Akheu kucho ado pesü tsü ani. Alhou she. Apu tsala lo kivi petha pesü. Apu kichi tikhi jihi. Ampeu kümla kile khiva kene kümtsü lo küsa jelani. Happy Father's Day. Thank you, Shimke. Happy Father's Day. Cho. Na sütsa nupkelo nung no English no khoshile shikala. Tighono jukiu lakhi ke. Alhou tsa pe apunoqo kümgha tsümphi züno. Hile apunoqo khije ighankeno, kichiti khije ighankeno. Hile asü shive kemi ani. Hile amalimi ani. Achi ani. Angu ani. Apu ani, atikisho ani la. Ishi. Aje apo pangim kümtsü tishi tipu nguagha. aje title hipau xapusü, hile loghi akeu lo. Kükümgha shilupeni, shikimthi ghuthlakhi, apunoqo nongu ala ghuthlakhi ishi puthugho süpeni shiani. Apu khije ighi ani keno nongu kümtsü nongu ala puthugho süpeni shiani. Ningu anipu anuli qo no alokivishi panongu kiu kiu shi ghi au khukhil süni. Shikimthi qave süpeni shiani. Tihi, ningu anipu anuli qo no ghuthlakhi ningu ala puthugho ni. Eno panongu ghenguno nikhu tsüni. Kemu ino Alhou tsa phisüni. Alhou tsa ipu pisü pano kümgha tsüni shi akeu ye. Leshe akikihi 103 ajo 13 lo. Leshe akikihi 113 ajo, 103 ajo 13 lo. Apu lakhi no pa ti anuli lau kikimiye pie chekeu toi. Ampeu no pa gihu chekemi lau kikimiye, kimiye kini pie cheni ipi ani. Ikihu Alhou no bemokho tsüpe pa keu, azo tsüpa keu lo, okibo kimiye, oti anuli kimiye na paye, Alhou no shekishili okiho nepe. Eno Alhou no itaghi kikimiye olo pe nepe. Ikihu atsala hipau lo ningu no nongu ghenguno nikhu tsüni shiani. Alhou no ovilo, oti anu kimiye, okibo kimiye, ongo omokho pepulo ipi akeu tipau, pepulu pelo, shikupulu pelo ipi nikhu. Akiniu no, Alhou ithi keu, alo kütsü, axukushu papu shilu pelo ipi tishi nikhu peni shiani. Ningu anipu anuli qo no, ni züto ke, ni kichikho ke, ni loino kütsüu ke. Ikihu, ningu no akighi lono panongu sapughi. Alhou kimihi shighi, iküjo kichikho shilu peni ke. Alhou kimihi shi anguagha shi, ikugholo ngolu peni ke. Tishi panongu ghenguno nikhu süni. Ashaji kivi, axukushu alo kütsü pesü panongu kümgha tsülo. Hile kichiti khije ighiva keno. Apulukha lo iqa mtha kimi kutomo aghiluvei. Kemu atsala hipau vecheono palukha ithena. Alhou msa kuko shilu peni. Eno itaghi kuthoküzü shi. Alhou kimihi shi no pukapütsa chekeu ita alo khakhe tsü peni. Eno ishi atsala hipau tolu ketoi, ighi keu mpe atsala hipau ghi pau shilu pelo pi, ningu aqo shi akighi sheno igholo ami shini. Alhou she, atsütsa yeghi lhokeu Lhou, Abraham Lhou, Isaac Lhou, Jacob Lhou, inahu abo thulono achighi keu, achekeu eno achinkeu nimpini Lhou, oji shi khani. Atsala hipau ye nono, kiptimiqo ye, apunoqo ye, nono akütsü ketoi akibo lo akütsü shipeni ye, panongu lau anguagha bemokho tsüpe pani. Anguagha eno bemokho ipu, nono tsüpa keu tipau ye, xapusü no, ati ani kimiye lupe, akibo kimiye lupe, alo kütsü, anguagha, akumto akeu papu shilu peni ke, ningu kighini ni petsü ani. Hile hi apunoqo, panongu lukha lo iqa mtha no, iqa kiji ghi, iqa pusa ghi, o khami iqa ki iqa mono, apu shi chegha ye, panongu lukha ithi pelo. Panongu aithi pelo. Panongu ye Alhou kimihi shi akibo lo ngolo pi Alhou no aza tsüpe pani ke. Kimiye lo, aza kütsütsü lo, akükagha peitha lo, küghaküthau, qokipheu, sükushou, azütou, aloino keu, jukuto chekeu, shikükau shilepi, Alhou no aza tsüpe pani ke. Panongu kümla, panongu mokho keu keno tipau ithi pelo. Alhou lo kütsü sümo kelo ye. Panongu lukha, panongu kümla tipau. Veshemla nani, vethamla nani. Otighenguno apu Alhou. Hile apu kije ighi ani keno. Apu xüküla eve kelo no o. Alo the kutolo. Apu mokho pani keno Alhou no. Panongu ju kimchi tsülo. Panongu ju kimchi tsülo. Otsa lono piva ke. Lesha 103 lono, ajo 13 lono pivai. Timi khuno, pa ti anu kimeni keno. Alhou no pa giu cheni pe. Eno Alhou kikimiye kini pa tsü cheni pe. Tighenguno panongu pelono ghi, otsa hipau lo jupukuptsü mighili penike o shikimthe ani. Ala yelono o Alhou thi kutolo, atsala hipau alo kivishi sülo anikemu. Apumo khopumla no acheghi atsala hipau vechono, vezülu pelo, mighilu pelo, kükümgha nguagha Alhou thi kipu apushulu penike. Ninguno, nimlo kighini pesü, panongu shikimthi, panongu kihughi, panongu kümghatsüghi. Apu Alhou lo lajuve kelono, panongu kümtsü shikimthi no kükümgha pa apushütsü penike. Nimpeu Jisü jelono, Apu Alhou vilo kükümgha ini khuani. Amen. Lushe. Iqalveni azünoqo, tenoqo. Alhou putsalu chekeu papu. Akimji hipau pesü kaksa jena, apunoqo kümgha tsüni shiani. Alhou no, pa kimi shi, nolho no, pa zükhu shi, akibo lo Alhou ngua khapüsü akibo lo ngo peni tino o ake. Ninguno o agihu tsüani. Alhou no amukho tse, kimi penikeu, jukuto penikeu, süsho, shika, qophe, ishi penikeu, azatsü penikeu, ayepe penikeu, eno tungkupu lakhi toi, achineu lakhi toi, hipaqo kümtsü omukho, okümla, tipau otsüke. Ikihu, o a eno omukho hipaqo kümtsü ninguno gihu tsüani. Ninguno nongu kimi ani. Nuye gihu küzüke. Eno shikimthi keu pesü otsüani. Kughengu nono agha kishi shi tsükeu. Nono olkhi oghenguno kümsü mopu. Okibo ghenguno, onipu only ghenguno, akhü tsükeu, selfless life. Olkhi oghenguno kümsü mopu, kütami ghenguno tishi tsüke, shikimthi keu pesü otsüani. Billy Graham no ishi pe, "A good father is one of the most unsung, unpraised, and unnoticed, yet one of the most valuable assets in our society," ishi pe. Apu kivi lakhi ye, apu la kivi lakhi ghili ye, shipili keu kaha, akishe tsükeu kaha, eno jukimchilu keu kaha kemu, omik a tipau ye, aqo aholo ighono kije ke ipi peni. Ikihu, hipaqo kümtsü ghenguno shikimthi keu pesü otsüani, timi kichi lono, oshikimthi momu, oshipili momu, nono aküxü kütsü shi tsü akeu hu ojumchi mlamu, Alhou no pishipo ithulu ani okümgha tsüpeni shiani. Ishi, jukivi nanu mqoqono, akukuhou no eno jukivi nanu mqoqono, nuye khu kena, hu ahu kükha lono jusüsü o ajeu piu, apuye kiu kena, omukho eno, nuye kiu kena, oghili pivai. Eno, Sümi kiptimi, apu nanu, Sümi no pepuchekeu, anguagha shi pepuchekeu, aghutomi shichekeu, sakpe shichekeu, alhoksa küsü chekeu, minhimgha chekeu, mgha choi xü chekeu, akivi küdau no sape chekeu, tolu chekeu, kiqi shighi, angu sakümghü, aktsü kükha avabo, au kükha, eno itaghi asapu, amla kha, ashola, amnikda, ashola picheni, amnikda picheni la, ni qeti, qe totoi pila mo kemu qe piani ke. Eno itaghi, alo kepu shi Sümi züta, gholo ita aipusa kümghü la, hipaqo süpuna, alo kepu shi, nongu ye, nongu nanu hipaqo ke. Hipaqo pesü saphe, hipaqo pesü pepu, pepu mhekelo no küzü qhike. Totimi no, hi toi keqo pepu agha ye, ya, uye kiptimi nanu ke kumo, ipi, kümtsü no kichine ni shikeu, o nanu ke, o nanu pepu tsülo, eno tipu khemi no xüphetsü penike, o gihughi, ananu hipaqo, Sümi kiptimi no puchekeu, eno Sümi apunoqo no nipu nisü no pepu ighitsükeu, msa pesü ighitsükeu lo gihughi. Hipaqo ye no nanu ke, aküzü qhi pepu no. Aküzü qhi anguagha khükhülü penike, agihu no tsakeu kiqi shi jukivi nanu hipaqo kümtsü shi tsüani, Apu ye, akibo züto kepi, azüto pesü no. Ishi, alokepu shi akahahu, amnihu, tipaqo no, nipu nisü no pe puchekeu, aghi keu tokulumi no puchekeu, tipaqo kümtsü qhipe pa keu ye, nongu gehu küzü ke. Ishi, kiptimi kuchou shi, apu kuchou shi akibo lo ngotsü lo, eno tishi xütsü lo. Kiptimi kuchou shi ipi akeu ye ishi tiqheli hipau lo, kiptimi ghi totimi lhouve tsani shile, pano totimi lhou nisha ye, mla lo auva. Totimi ghi kiptimi lhouve tsa ke, ike atsa hipau ghenguno pilo akeu ye kiptimi kuchou shi tsü lo ipi ani. Ishi ye timi kutomo no hu ilo hu ilo de auva. Oghoi toi le, lo tla la toi hu ilo de, hu ilo de keu, tishi keu tiqheli lo ngo auva kümsa pulo. Transgender ipi ani. Kiptimi lakhi no totimi lhouve, totimi lakhi kiptimi ghulhouve keu toi keu. Akichi qhipu tiqheli lo kha auva ke. Ikemu nongu pelo Alhou ithipu kiptimi kuchou shi xütsü no. Angu aküxü, aküpülü papu shilu peni shiani. Atsa tolo. Pütsa. Alhou pütsa luchekeu papu ipi ani. Ike Alhou pütsa luchekeu papu shiaghi masani, akighini papu, Alhou gholo ala chechekeu, Alhou gholo no mlakeu, Alhou gholo no kugha kütha, Alhou kizü lono, Alhou ploza lono, o kugha kütha, o kimiji. O kimiji noqo, eno Alhou vilo kiu shine kan kutuangi no khinju ishena chechekeu aküpülü papu shilu peni ke. O shikimtuani apu Alhou no kungu ghala no pano lho kimi shou pau apu Alhou nguagha khapüsü kha ke toi nongu ye akibo lo Alhou kimi hi shi pe panki ghenguno tishi xütsü peni ke. Apu Alhou no thuka kümtsü lhove no ashekholo paikhi papu tsaghi hi ighono alovai. Le, pa kümla ye ighono alovai pe. O kibo lo nu ye, nuno bemo khopa keu anguagha tsa keu tipu ye no ye tishi piloghi akibo lo ngotsü peni ke okhunju ani. Bible lo Noha ngo Enoch noqo ghili ithani. Noha ye Alhou tsa luki ghenguno ashukamla qhiluke pamokho assignment pa tsükeu. Enoch ye Alhou gholo chechekeu papu lakhi shilo pe, te Alhou pütsa anike kumo. Alhou no papu tsa pano Alhou kho shile akeu papu. Abraham ye Alhou shou shilo pike, ti ghenguno Sodom Gomorrah pa haveni kutoa keu lo küpülümi tile lhopungo mo, lhopdemo, shighemo, mkomo tikutolo sasü kha Alhou vilo, Alhou pütsa tsü khinju tsüke. O kibo ghenguno shi Alhou pütsa lo akeu, küküma papu shi peni shiani Elijah no. Akighini kughushu sheno, akipti kümla gho tipu Alhou vilo amina pitis lapi, Alhou vilo inikhu kelo. Asatu kümla lhou, va lhou qo shi kujove ke. O kighini küka tipu no, nono akighi lono Alhou pütsa akeu. Hile ipe khulu, akhela, akhe tsügho. Küthü ajo lakhi lono tsügho, shili kuchou esi kiphino mütsümishei phivai. Atsa ishi, atsa thi. Atsa thi kila ishi ke qhighi pe thanani. Kughengu, kuchou esi Bible he akitheu ipeghive keu kiqi lono te atsa lo thikiti ke qhipenani. Ike. Moses ye Israelimi sape peni ke Alhou kumo küpütsa kecho. Ike apu no ye okibo sape peni ye Alhou kujo küpütsa lo aghi masa. Bothubo lakhi lono küthü Moses ye, ipekulu küthü lono lakhi no küthü. Moses ye anu kini akeu paghi apu lakhi. Atughuno Alhou no, papelenghi ambe kheu shipeke, akheu, shepherd. Beri kheu, ambe kheu lakhi shi pa qo phe ani. Akiniu no, pa ghili kutu anike. Akiniu no, papelenghi asaye khala ampe lhobdi, ye ngui le keu ala Horeb nagudo khala. Asaye lilo tishi, ye ngui le tishi. Pa qo phe ani, pa ghili kutu ani. Ghulo lakhi ye, papelenghi asaye kheu shipeni ke ghenguno, Alhou no tishi pa qo phe ani. Akiniu no papelenghi asaye lono shiju puju süsü peni ke ghenguno tishi pa qo phe. Ampe lhobdi dolo Alhou mu pa pütsa mo, pa mu Alhou pütsa mo ke. Ikemu ti kupuve ketiu, Alhou no kughupe pa keu do ordain. Kughupe, kimchipe, kihitape, qhipe pa keu tove ketiu ye. Alhou no pa pütsai. Amo khopa tsünye. Kughengu pano ampe lhobdi dolo agho kulushi amo kho tipu pe kupuke. Aghokulu shi amokho pekpu ke, apunoqo pelo nongu bemokho tipu. Aghokulu shi. Eno akho kigheu lono pekpu lukeu. Mede nighi lo ampe lhobdi ngo vekeu, kilhe keu, wasted time kumo kene, kilhe vekeu, ado shi vekeu do kumo ke. Ikemu ti Alhou no paqo phe akecho. Alhou no paqo phe aye, amokho kulo tsüne kuto akeu lo. Moses hipau ye, pa juaje palkha tipuhu kuchikepqi veke, demoted. Akükau no nushinke pu züqhu paye berikheu shiveke. Ike Alhou no ku alongwan keno kuchikhe kighilo ipena paye Alhou pulo lo cheghi kino okümgha pu shiaghi nani. Ti Alhou no qophe aghi nani, Alhou no okhula onyepaghe tsaghi luvike. Amokho tipaqo ithina Alhou tsaini tsüpeni shiani. Ike thosü lo lhoaye toi, ye ngui le keu alo Horeb naghuto khala asaila paye, beri kümtsa vepu, ye ngui ngua na. Ikela asümini pholono Alhou nguno Alhou no, asümini pholono ami qikeu no pa pütsa nge ghike. Yeqele uye thosü lo kumo, thosü lo shichemo keu no kwa supernatural, Alhou lono acheghi chemo keu la, tipau no kwa pu paye juni ghike. Ikemu Ampeu Alhou no kupno ighikelo. Eno opkhu qo khavelo, kuangu ahipu ye akimthe akepe. Alhou no khili hi ngwankeno, kiu pe thankeno, atipu pe shikimthe veno, akimthe akholo tsinke. Ke atipu ye, akimthe ashai. Ike Moses ye, msapu paki küsüveke. Ikemu atükhü do tipu ye, Moses shikimthe keu, eno pitikimthe keu kulo akeu, thakütsügha akeu do. Thakütsügha akeu do. Shiani. Bible kupunu khoi ghikile pe. Moses ghi timi hekhive kemi pau past life story ani. Pa akümsa. Pangu Jethro no ngo ala. Midian la ampe lhobdi, yengui keu ala berikhi ake, asaya kala, yengui le keu ala. Ke pa küxü lo, yengui keu iqigha keu msa koko shi keu ala ngo akelo, khaighoi keu ala ngo akelo na Alhou no akimthe ake, opkhu qo khavelo. Okhu aqawa lhoksa ku nepe kha ching ku mla süze khiva kena tipu. Shikimthe velo, kili velo ipe. Paye msave, paye akhinemi, paye kupu mlave kemi. Tile na palki pa khü pa silheloi, ena Alhou no, pa kulu ke. Khaighoi keu alongwa ke. Tile na Ampeu Alhou no pa kuloi. Alhou no apunoqo ku ankemu. Apunoqo ku ankemu. Aghungu nheti tsükhomo keu Alhou no, ni ku akeu ithumla, aghungu kini mo keu Alhou no, ni pütsa akeu chimla ithulu amo ke. Ikemu Alhou küpüghe tsala pekighilo otsa acheni, oku acheni, kimchil masani, kimchil masani. John atsa kivi akemku ajo 14 la. Mary Magdalene ghi, Jisü kumo, xüshile ithughive keu akumo lo, ujike. Eno tile hi, timi lakhi sholu ke pano kümsü keu ete aghutu khemkügha shive. Ikemu tiye, lino aghungu lo nheti xükhomo keu tiye Jisü keu mchi mlave kecho. Keu toi apunoqo no aküpüla aghungu nheti kükümsü mlo xapu aghi mono pa Alhou no, bemokho ni tsa keu, ni pütsa keu. Ni küda puthu akeu, tipaqo hu kimchi mlave chine. Moses ye khaighoi keu asayeli kala ngo ake. Moses küxü lo aghungu xülo. Moses wu aghungu xülo ighono khai keu alo. Ighono atsüzü ata küha keu, akumto küha keu, lajupu küha no amlo tutushi akeu alo ngoai. Tile hino Alhou no paku pheloi. Eno aghungu lo züpuki, aghungu lo kumto nguagha pesü papela saphe penkeu ono leadership spirit, leadership nguagha saphe penkeu nguagha pesü patsüke, kete pa kibo saphe Israelimi shiye. Ashiye nation tipu saphe penke, Ampeu no paku ke paye. Atüghü lo msai, paki küsüve, kemu Alhou no ta pa tha kütsüghüve kethiu ye, nihili ani ipi khoshile ke. Alhou küpülümiqo, apunoqo, nihili ani ipi Alhou khoshile kemi, apu kivi shitsülo. Eno, akimchi akhoto bemokho patsüne kuto ankihu. Alhou no tishi patha kütsüghi ake. Bothu bomku kinchi khakhilo Abraham ghi Alhou khoshile nihili ani pe. Eno Moses vilo tiye akimthe ake, ipi akeu ye. Akimthe shipu bemokho tipaqo pulumasa keu mokho patsa ani. Ishi ningu Alhou qemqo no. Alhou qemqo no akibo kha keu lo nikukuhou akimji 2023 mpe ye akimthe shilo, be holy. Atughu Peter akhe 1 ajo 56 lo. Akimthe khükhü keu lo kiu kükümgha cheni keno. Apiti asüvesü ke toi, ningu nyepa kümtsü lo jishi vese no thoguna shou ni kutuani. Ikihu. Apu lakhi ye akimthe khükhü no, Alhou no tsükeu akimthe mokho khapüsü kükümgha ighini ni kutuani. Ikemu nono mithemo, oghoshixü, ghoshixü apushi, achikanga, eno mnihimgha keu ashikhü lono ayepe saphe no pa, okibo tipu ye thogho ye kütsa kungu keu shini ake. Ikihu, Alhou tsa hipu pesü, apunoqo shi kümtuani, eno akhoto shi. Akimthe shi masa keu, Alhou vilo akhine piphelu masa, ni kipimi piphelu masa, Sümi ye, no kiptimi keu kakivi, kiptimi kumo shengusho kani, amlo mto, ipi, tishi iti lono, ningu kümtsü kipimi ke. Eno tighi amlo mto masa, ikemu ipu lo haye lono, ighono emotional shi, kani mlo akighi shi ani hezüpüzü keu kha, kiptimi qo, choma le keu pache akichiu lono akha tsa pe ani ke. Ikeu amlo lo sakütü tutu shi aghi punomu expression ighono mkhemzü puno la tihina mkhamgha keu lo haye. Alhou no tishi mtoto ye anguagha shilo pa ani kemu. Alhou zülo, timi zülo pe amu kemu, Alhou zülo, kokhitsa ani hezü kipüzü akimthe shi ighi masa ani, akhine piphe masa ani. Akhine phe masa ani, akipimi phe masa ani. Tisheno, Alhou pütsa ghi. Ghono nino Alhou pütsa weni keno, ni kuto shino, ni kuto kumo ni lhoksa Alhou vilo piphe ithuveni ani ke. Ikemu Alhou lono puto sa ketha qhüle ye, Alhou pütsa mo ketha qhüle ye, Alhou ko puto sü bidi aketha qhüle no ye, achipiu shanga shi, ashilo mi kucho no, kugho kumo, akikhe kucho, kunhu qo kunhu taqi, olkho puluvi, kumo beshi alo kuno shi, kha keu tipau ye, Alhou pulo kumoe. Akimthe Paul no atughu Peter akhe 1 ajo 6 lo, nye akhinemi kümtsü nguno iniu no Alhou küsau ke ipi, akimthe Paul papu pa kichi lono tishi peno paye, ishemai apunoqo, nongu kiu khemi, Alhou nhekuthe lo, ighino Alhou pütsa lukeu papu shilo ani kea. Kugho Alhou no bemokho pesü Moses vekeno, Moses ye. Bemokho tipu pa tsüva ke, assignment pa tsüva ke, pa ye Israel mi kukho pheni ke, ono sa pheni ke, ono Alhou vilo, akho kigheu lono, pa küxü lo pa ye akho kigheu shipu. Ishemai nye, kiu pi, nye, Pharaoh lo pi kea, Israel mi qo pütsa kulupu ani kea, ipi pa ye akho kigheu lono tishi Alhou züle ghi ke, ni beri kheu, asüna mla keu aküsü, hipu pesü beri khe akeno, nye iulo keu ani keno, nye khuo pino, ipi kemu Alhou no, inoghola nani, ipi pa shi kümto tsüke. Inoghola nani ipi akeu ti atsa kulo ghi kini. Apunoqo Alhou no oghola ne, ikeu no ye amlo mto no, akibo sa pesü peni ke, o shi kümto ani, ani punoqo no, ati aniqo no, ningu kupulo, ningu wish tipu, ningu nongu lo khunjani, amlo lipi kivi, msaichi kivi. Complex khapüsü, alkha lo ngotsüki, thüthüthüthe alkha lo ngotsüki lo, momu iji ngotsüki lo, ikemu ghoghi mtütü ngolo, giu küzü pushi, khe gho jukelo, anipani qo msai ghi chive ke pushi, tipu ngwa khapüsü, akibo lo ngotsü peni shani, ike tiye Alhou ti amicho shau no ogile ghi jupu kümsa nani, otsa gihu nani, ousa kiphe, achipe ipi, gihu tsü nani ke, Alhou kikime khapu tipaqo khütsü peni ke, nongu shikimthe ani, amlo mto lo ipi akeu ye, mto aghi keqo ye, hau kemu mto lo pea, tyre lo pamchi lo süve ketoi mkave pu ikua kakashi küsüqhi ketoi, mkave na pa tia akibo tia ave sana ke, mkalo kilo, kemu Alhou lo kütsü khapüsü chelo, mi kemle nhi lai la, iji kushu apushi tsükilo, iji kushu, oi pi khoi, pi tsüghau no apushi tsükilo, kemu mtütü shi, angwa gha papu, shi tsü peni ke, ningu kupulo nongu lo khinjani. Eno, ghulo lakhi kaku pe akelo Derek Prince no yekeu kaku lo ishi phile. Apughi lakhi lo, hi street lo, akükütsümi lakhi no, timiqo vilo, iqho iqiche keqo vilo, heche huche keqo vilo, apu Alhou pesü nongu pu Alhou nongu papu shiluvelo ipi kütsa kelo, Apu lakhi no vecheu chepu ti chilu puno, akükütsü vilo ighi puno, noku penke pike, Alhou pesü no God is your father. Shiluvelo ipi kelo ye. Pano pikeu no, iküxü lo ino timi lakhi mthi cheni ke ti ipu ke ishi pe. Ti amlo ghime pike kumo. Kete choi thive keu apka love keu sana ship choi. Ike apu tipu papu ye kishi Alhou mtha keu khü achipi kumo khü khüvala mthana ti. Ikehu ati aniqo zülo apunoqo. Akichile piphemo pinamu. E kutoi keu papu no ipu shilu kepulai. Kutoi keu pesü ichiqho shilu kela pi anipu aniqo pela naghi. Kümsü shile keu amlo ghime papu shipeni shamo kemu Alhou pütsalu keu, Alhou mlo chulu keu shina paye, o ti alu o nipu tipu ye o keu o msasani, o ikhilu nanye, o ikhi o kümla na, o mujo chile nanye. Apunoqo, o ikhi o tsana, o ha ighi nani, o ikhi o kümla na, o pashesü ighi nani ke. Ikeu akivi kümla mla, akivi kükümsü kümsü, akivi tsa pikhi, pu ti kükümgha no o pape ighi keu shilupeni shani. Alien ye tine sütsa phuju phave. Ikemu, apunoqo kutomo no alien toi. Hi ayeghi ipu planet ngo pu another planet lono ighi keu le. Ningu no alien qo picheni. Ni ayeghi ipu lo ngo pu kütau no ighi keu. Alien qo toi. Ighono, khani lono, angshu ithukulu ake toi picheni sütsa no. Ti akibo lo ngo tsükeu momu, nono ngo anemu, no michimla, no existence michimla, la ithumla, ikeu apushi tsükilo. Ningu no movie qo ju acheni. Invisible, la Invisible movie. Anikemu invisible ithulu ju, ithumla ju ishikeu la. Keu kelo pakta keu gholo lakhi no achekeu toi. Akibo lo tishi. Apula no kaha keu. Atsa hipau tsaqini ju sini shani. Apu akibo lo apula no kaha keu kibo. Ketiye, aküpülü nguaghi lono, otsa ole oküpüghü, o kükümsü tipaqo hu, ikhil tsümoghi kimchi mla khana shi, Alhou mtha keu ye. Ikeu opela no ghi, absent father, momu invisible father, alien lakhi toi ngo peni shamoe. Ikemu, apu khunono Alhou itheno, Alhou putsaghi aküpülü lono, pa kibo lo pa mokho pughi anikeno. Tipu noqo kibo ngo ti anli eno. Alhou mtha no ishili. Ake toi, kha ke toi, apula kha ke toi keu ti anli. Tipaqo ye. Ati anli vechono ayegha ithive nani ke. Nono mlakhi keu lono ayegha ithive nani ke. Ikeu puka putsa sipeni ke. Hu lono putono apu shipo keu la. Ino hu la ngo pu lono putono apu shipo. Ya yeghi pulo khanji apo ghenguno ahula pela job ghenguno. Tepa tsaktai. Ikemu ichiqho ishi apulukha lo ngono apu kümla shi tsüpeni shikeu, aküpülü lono akibo sape tsüpeni keu. Ino ishi pikelo ikipimi khitsüpeni keu atughi shi akipimi khuluvani kemu. Ishi ningu akibo khukuju lo kelo akini shi kelo kutomo no kükami shi ani kepani, hila ngo ani kemu la. Eno pututa convenient pekithani putsa va kemu. Hila ngo pu la kapu, hila ngo pu la kapu ani shi. Ketiyu toi, ino apu shipu lono, ila ngo pu la apu shipu no pa akibo tipau kishive kea. Ye puto pucho va pipu khepheno, bothana, khokini ani hezükipüzü aküpülü lo, lotsü logo shipüzü. Akibo khephe, akibo papu, vejo süsü, vexüsü po ve ani no pa ye, ishemaye, tiqhele kutoi nani kea. Apunoqo züqho shi, apunoqo züqho shi, anuliqo vilo qhünju sini shani. Opu ye Alhou shelo pa ke. Ti thisülo, Alhou no akükagha, aza kütsü, kikimiye, gha thabenkeu, süshonkeu kümtsü Alhou no akükagha apu lo qhipe pa tsanke, tipu nguagha tipaqo küthathai tsükilo. Ati aniqo ishi tiqheli ye, akikili shiva keu le. Opu no, nono itehi kighithi mtoi shiaghi pumo pinamu, kha kighithi shiaghi pina, momu akighithi kha kemi shiaghi pinamu, opu no akighithi kha kepi. Pa kihimo, pa phimo, pa sümo no ovehu, oküpügho ghoshi püghü tsükilo. Kemu apu lo kükümgha inikhulo, apu no amlo, kukhomo no pa ye, khilemu akhe shemla ke. Nono pakta keu shi aye pulo iku. Apu süpesü aghi pinamu tikümsü ado shive nani. Apu kükümgha lumasai. Kütami papu pesü opu kimighi kile. Kütami papu pesü alo keu ye hakto kile shikumto kile keu ti aloi. Ikemu aloksa kutono opu hukto eno opu kimighi ano pa, pano pukaptsa keu pano akeu ghi tiye. thibui na ke, pe phemla na ke, ikeu puka putsa tsüpeni ke ati aniqo khunju ani. Opu gihu ketoi, opu kime ketoi, opu no ksami, eno opu no khesho gihu putsa. Ikeu tsüma sai, ishi tiqheli mqo ye, pututa kümla lo shosüpe, pututa no pe akeu lo shosüpe pu, aki po boi kusho lomu putsa mo. Pututa ksami likhi putsa ani. Pututa itikemi aveu pu shi akeqo likhi tono, timi kümtsü sasü. Kichi iti akivishi süsü xüne pi ighono, nikhemzü keu tiqheli shava, pu ighono mza mgha lekeu, ni kichi qhikeu ghi, ni ghi ni kichi qhikeu tiqheli mqo jupu xane. Ikeu, opu noqo khesho eno opu noqo ksami gihu tsüpeni shi ani. Eno itihi, ningu anipu aniqo no, apu noqo lo khunjuni shi akeu ye, OIT silo. Alhou no akhile qhipe pa tsani keno kime peni, qophe peni, qhipe pa tsani. Ike zakini 6:4 lono 9 lo. Shema Yisrael pani, O Israel, hi inilo ipikeu. O Israel, hi inilo ipikeu. Israel mqo Hebrew mqo ye, panongu ye, hipu phisü no apuno sasü. Apuno sasü ati aniqo peni hipu phisü cheni pani. Ino phisüni zakini 6. Zakini 6:4 lono 9. O Israel hi inilo, Ampeu ni Lhou likhi no Alhou ke, omlo kuchopu, ongulho kuchopu, eno okumto kuchopu pesü, Ampeu no, Ampeu Olhou kimelo, ishi tsalala ino aza hi otsü ake, akeqo omlo lo khillo. Hipaqo pesü amlo tsüqhi no ati ani shikalo. Nongu no akilo, akelo, khalau chekelo, akulo khe akelo eno mlaitha akelo, hipaqo pesü pialo. Hipaqo pesü amchi pushi nongu umlo lo khapu eno, nongu kishelo khapu lo, nongu ki huki khango khagholo yepekhilo ipeni. Ikihu, hipaqo pesü no ye, o kugha küsü o tools lakhi shighi no oti ani okibo qo phelu cheni kemo kea. Nono ishi keu küpülü xathi pighi ani keno tipu pesü o, oti ani ghi tipu peki pesü wall penikeu khülo ye hipu pighi lu penikeni oshikimthi eno okhunju ani. No ye, onipu oniqo küxü lo ighono akhoto timi lakhi ke. Ningu anipu aniqo küxü lo apu lakhi ye, ighono akhoto ikeu tipu ithitsü lo. Sunday school teacher lakhi no shika kelo, pano ishi timi qo vilo njope. Anga tipaqo vilo o küxü lo keu no ighono akhoto kea. Ighono akhoto o küxü lo keu kea, ipi kelo, anga totimi lakhi no ithughu pu, i küxü lo, thughu kümtsü nguno alo no ipu no akhoto ke ishi pi anga tipu no khoshile pe, ikihu, Alhou putsa chekeqo, eno Alhou putsa lu penikeu, atsa hipaqo pesü apu noqo shikimto tsa keu lo. No ye aküpülü no Alhou putsa lu puno, Alhou ko amlo tsa yekhil kile lu cheni kemo kea. Alhou kujo avehu kugha lu cheni kemo kea. Ikeu anipu ani sasü, othi sasü, aksampa mi sasü, kijemkushumi sasü. Avehu kugha kile ki kugha pu Alhou sasü ye küpütsa lu chemo kea. Alhou sasü tüsümi shi ake thaküle ye kükümgha vezi venani. Ikihu Alhou putsa lu chekeu papu lakhi ye aghungu lo aküpülü papu eno aghungu khülo no saphe keu papu shiluve cheni. Ikihu hipi akeu ye ovilo pastor toi shuvilo piamo, Sunday school la teacher lakhi toi momu okisüghi pau no keu shilu ani keno toi pau kopiu vilo piamo, ya kivi hama sawa okisau no shi ake toi shuvilo piamo kemu opelo no ghi pükha putsa süpenike okhunju ani, nono alo akeu lo ita alo kithe penike. Alo kithe penike ghenguno atsa hipau piani. Alhou sasü putsa chekeu kibo ye Alhou no ju kimchi pe khitsü cheni. Alhou no pe küsüsü cheni. Alhou no chukhepku cheni. Alhou no pana kütashi. Pana kütashi set apart. Pana kütashi. Pana küxü laghi, pana ji. Msa pesü tiqheli na tiqheli kutolo peküsü pehu cheni. Alhou tsa pesü Alhou akibo loji eno Alhou putsa chekeu kibo tipau ye. Apu tipau ye kivi küsa. Ikui qhikeu südo kümtsü lo Alhou pulo lono pekithilu vecheni. Ikemu Alhou pütsa mo, Alhou lo kütsü kha ko angwa kha keu ye, keu kela ata chu kiti la ighi keu timi no, tihi no, bomb lakhi toi kümpave, ipu ashaghi lo, akibo, ikhipini heve chine, ikihu, püka pütsa sipeni shani, apu kümtsü, aküpülü, tsaktsai keu, thebe keu, kibo shimlana, papu lakhi shimlana, acheghi pinamu. Apu noqo kümtsü, ningu kümtsü, ningu pastor ye achine, pekpum lakhi achine. Ikemu ishi atsala hipau vecheono Alhou no atsala hipau kümgha no. Ishi atsala hipau lo nisü lo aketoi pükapütsa züpeni ke okhünjani. Paul Dhinakaran Indian lo aje kipishi kütsü chekeu. Paghi palo thela, pano apu tsala lo, ishi ye pipe paghi keu philue. Pano apu tsala lo, ishi pe. Paghi palo thela züti zügha keu college lo, laila zai keu hekipde shichemu thava. Ikeu, pano pikeu no, ipu no, akho kigheu shi agha kishi. Eno principal zülo au ishi kumsho pesü, akho kigheu shi vekeu tipuhu no, iküxü lo tokulu shitsüke. Melt my heart. Melt my heart. Tesü tsau no nongu no kithilve. Tipek de angila dolve neni. Pamlo ghimeshi, eno papu shikimthi keu. Ike, timi kümtsü küxü lo, alote küxü lo, azütsü tikeu do achine. Ikemu eno hipini shi akeu kughono apul khale qava keno. Apul khale qava keno, Alhou lo kütsü khapüsü. Angwa gha tipu lono, apul khala ngo tsüno, kükümgha shi süpeni ke. Apu kighini ngwa gha ye. Apu kighini ngwa gha, tipau ye ati anliu lono, pa küxü lono, pa mheghi lono, yepdelu cheni ke. Ikeu, pükapütsa süpeni shiani. Nono pükapütsa akeu hu, Alhou tsa lono, Luka tsa kivi akeu 6, ajo 43 lono. Axathi lono asübo ye keu toi keno mchilve cheni pe. Ikeu nono Alhou ithi kipapu sheghi oti anlighi tishi ipeghi lune kutuani. Nono Alhou pütsa chekeu, Alhou sasü ashou apau chekeu, papu lakhi shaghi tishi olune kutuani. Ikeu, opela naghi. Shi atsa to sheno kugha keu lo, Alhou pütsa lukeu, papu ipi aketoi. Alhou sasü aki vishi. Küpütsa lono, angwa gha otsüpe pa keu, bemokho otsüpe pa keu, pepo lono, kükümgha axukushu, papu shilupeni ke Alhou tsa ipu pesü, apu noqo kümtsü kümgha tsü eno akhomu kümtsü kümgha tsü ani. Amen. Alhou pütsa lu chekeu papu, keu laghi lono Alhou pütsa lu nani keno, ighono chekhe chile ishi, new pastor na phukdekdai na, ighono alokipu shi, Alhou shepe shive tsükilo, Alhou pile neghi li küxü eno li kibolo alau kümgha tsüpeni. Isüna Alhou tsa chuluve kemi kümtsü, Alhou tsa vetha lukeu, Alhou sütsa ithi lukeu, Alhou sütsa kimchi lukeu, shilupeni ke pi, aküpülü kije shi piluani, eno, apu noqo lo alikhi kumo, ikemu aza noqo, Lothemi, ati alikhi je iloghi ani keno ningu kümtsü, Alhou tsa chuluve kelo, keu gholana, Alhou sütsa ithighi, Alhou pütsa lu cheni keno, kütsüve kelo ningu küxü lo ningu no chuluve keu tipau pepu lono kümgha keu shilupeni ke pi piluani. Ite ningu küpüghü pekthi ighi keu kümtsü ashekha shivai, ikitono, ighono Alhou shikimthi ani, ningu kümtsü aqo shi akighini shipu ikhauni shiani ike. Akighini kimchi lakhi kini shipini. 2023 mpe hipau lo, Ampeu Alhou no apu noqo kije kümgha tsüno, atsala hipau alokivi shi isüna, Zeida ithughono Alhou shikimthi ke atsala hipau ikümgha tsüke pi, inikhu lono itaghi achine kile che loghono, Alhou shikimthi luva, Alhou tsa chuluva keno itaghi, Ampeu Alhou pile neghi 2024 mpe loghi, atsala hipau hu, apu noqo ushi tsüpeni ke tishi ningu akighini shini. Eno itaghi, Alhou tsa chuluve kelo, nono lüthü lakhi no keu khemi chuluva keno tipau. Nono chulukeu khemi lono Alhou vilo inikhu lupeni shiani, eno itaghi. Akütsüu no, aküpüghü thoka kümtsü kishekha lukeu ghono Alhou shikimthini, akini iloghi no ishi, Ampeu Alhou, JPP, Ampeu Alhou jela no kuposhu lumo kekutolo, Ampeu Alhou no ningu kümtsü khekuto jukuto tsüpeni ke shi, ningu kümtsü aqo shi, akighini shi no shikimthi, new pastor, inoli nihuli H aye pile neghi, sütsa lakhi kini kishekha tsüpeni ke khinjuani, kümtsü akighini shini. Hallelujah. Kimi chekeu palu. Aje kipe ako shikikau Jisu. O shikimthi ani. Atsala hipau nono kümgha pesü. Ono limiqo lo kümgha tsüke, o shikimthi ani. Khetoni kini no. Mkukini mbelo, apunoqo ye. Atsala hipau lo sülupelo pi. Inikhu ake, ighono o shikimthi vanoghoi. O shikimthi. O shikimthi lumasa keu ye. Nono akhüpuna tsüke, tighenguno, akivi kümla mla lu. Nono puchetsü keu mokho pelu ke pena, leno o shikimthi lu pena. Aghi keu kino o shikimthi pe kino. Pu shina nilo kuno shikhana. Hiye na akhü, akhü shaghi tsüke. O shikimthi, ipi tipau kishive pu. Azü kütüte khüve pe kilo. Ikemu, kha keu lo, Alhou pulo lono khülüpüzü, Alhou no khüpeni shi akeu gholono, khülüpüzü o pulo shi lono, noe keu keno ithipüzü, aküpülü lono, aküpülü nguagha papu shilupeni ke o shikimthi ani. Hile khije hi, apula ye, apu aküchü shi iloghi ani keno. Alhou no pa khümpe kümtsü ju kimchi tsüno. Itha lau asha ju kivi alo kütsü. Akhukushu kümgha tsü lo. Akhü akushu shi hughive keqo. Akhü akushu shi hughive keqo. Khü ighive keu pasü gheu no Alhou shikimthi. Akizü lono keu mighilu masa keno. Nono apushi ighi keu mokholo, mighilu masa keu lo, otsala ompe ye, kituhela Alhou no kipe panke. Kema khümpe ye, akushu hughive aghi ye, noe mighilu masa ke, ipi alokütsü shilupeni ke. Aküpülü lono na aghungu akulupu ki mighilu peni. Apulho teshighi, pükapütsa akeqo, pükapütsa akeu lo mighilu masa, azütü de keu dono, okhü akushu ove püzü, amuloksa kümsü shile keu no chitoi vena sa ke. Apunoqo pelo naghi lhothemiqo pelo naghi mighi lono. Alhou pulo lo kütsü no khülupeni ningu kümtsü mlo kiqi panongu shoini beve tsai. Atsala hipau akhushu aghi no ampe pulo sholu ke toi. O shikimthi keu likhi no shekha shive keu lo kemu Alhou pulo shilu keu ghenguno Alhou je pilu keu tsala shilupeni o shikimthi. Ampe pulo shilu ke toi ighi kemu pelo shilono. Küküma tsala shilupeni. Aküpüghü lo toluve kemi kümtsü. Nono kuphu tsüke ghenguno shikimthi otsa ani. Ni küpüghü ni küpülo ni kimiji kümtsü tsaveni khaveni. Alhou küpü kini alo ino keu pesü ningu kümtsü kümgha ke kükha tsüpeni ke. Ni khachile kulo ni Ampeu Jisü je lono, ni pu ni lhovla kümgha keu ni khuani. Amen. Alhou she.